itam-itam kuku gaek ka deh. Eh, kok arek aje lah. Cuitu mah dek basayang dan mancari makan nan ka dilantak bibia tabarok deh mah. Ah, dulu cuko bana kuku urang di mancari deh. Samo deh cuko kuku bau. Res. Iyalah, Res. Dari mana kakeknya? Masuk grup lewat. Lah sudah, Piak. Alah, nyo ujuang-ujuang ko magak ka diitam kumua deh. Engkau barasiah elok-elok, kau cukia nan kumua-kumua tadi. Nan kumua-kumua nyo agian ka awak ka jo. Tibo nan barasiah-barasiah. Lah sudah, Piak. Ciek tingga, Piak. Eh, dari mana kakeknya? Itu ketek saya. Lah, Piak. Lah sudah. Mano jari den ciek? Kuku den suan kau mangarek, kau karek jari den. Mano ciek lai? Ado den karek den dah. Itu mapo sareko den tinggal. Ujuang-ujuang den karek je. Iko ndak tahu. Ko lah taujuang kau karek mah. Ko lah tapangka kau karek mah. Ciek, ha duo, ha tigo, ha ampek, ha. Ha, kan ampek di kau nyo ya. Tadi lai limo den etong. Ha, cubo kau etong tak? Cubo kau etong ah. Ciek, duo, tigo, ampek, ah. Mano lo pai ciek den, den ujuang-ujuang lah karek tadi, misalnyo ilangnyo. Mano ciek lai ko itu? Oh, manyuruaknyo. Kurang aja. Jari ke. Jari-jari nan manyuruak ke api jaek sado. Oh, satu, duo, tigo, ampek, limo. Ah, cukuik, Piak.